Bienvenue à une vidéo tutoriel Trash to Music spesial konfinnman. Alor, kapav zot pe anwiye lakaz, pena linstriman pou amiz zot. Ki to pe dir, twa? Putain, bon fraz! Pa pou fer mem! Al triy inpe bred to fer bien lontan. Zordi, mo pou montre zot kouma kapav fabrik enn ti tanbour bien sinp avek enn bwat konserv ek enn boutey plastik. Alor, ki zot pou bizin? Enn bwat konserv, de preferans ase gro, enn boutey plastik ek bann tipti vis, enn pins cutter, masinn perse ek enn per sizo. Nou pou koumans par prepar kof la. Bwat konserv la bizin ouver toulede kote. Pou dekoup kote kot li ferme, zot kapav pers bann trou pa tro lwin ar so rebor pouki zot kapav servi zot pins cutter. Kapav servi jigsaw osi. Kan zot fini dekoup so rebor, zot kapav poli li avek enn lim feray ouswa papie sablet. Lerla, zot pou bizin pers bann ti trou pre kot so rebor. Fer bien atansion ki trou la pli tipti ki lepeser zot vis. Sinon, li pa pou tini. Zot kapav kit anviron 3 santimet ant sak trou. Aster ki nou bwat konserv inn pare, anou trap boutey. Prosenn letap, nou dekoup nou boutey. Aster, nou met plastik la lor kof la. Nou met enn vis dan kat kote pou blok li avan. Zot kapav fer enn trou dan plastik la direk ar vis la. Ser li swa ek enn masinn perse, swa ek enn tournavis. Lerla, zot kontign met vis pou fer tou so letour. Zot kapav servi rive olie bann vis, si zot ena. Kan zot inn fini, dekoup bann bout plastik ki anplis. E tay, mo garson, pou gagn swagn mwa zafer la? Tchombo! Pankor fini. Aster pou nou dernie letap, nou bizin sof plastik la pouki li redi. Li pli bon servi enn heat gun, me si zot pena, sof li direk lor plak a gaz. Al li lor ti dife ek dousman dousman, tansion zot plastik brile. Kan nepli ena okenn pli e ki so sirfas inn bien redi, zot kone zafer la inn pare. Konsey bonis! Pou fer kof la, kapav osi servi bann gro tiyo PVC. Inpe kouma bann bongo, zot kapav fer plizier ti tanbour an bwat konserv de diferan groser. Ayla, zot kone kouma pou bat zot ti sega dan lakaz aster. Pa ezite avoy mwa enn mesaz si zot pa'nn konpran sertenn zafer e bann foto ou video de zot ti tanbour an bwat konserv. Mo espere sa ti video la kapav montre zot ki pa bizin aste enn ta zafer ou depann lor konsomasion pou kapav viv ere ou amize. Ale, ben, a biento!